Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhogoban Buddho somoyor hoda. Raja Bimbisare Bhogoban Buddho daire ta rajghorot thang gurinei guri songodan gujjegoi. Tar por sedinno songodan guri berai Buddho dagi hiyongot gelegoi. Redot raja hoduggo sobdo sunye. Tare ekkere bung bang sung bang dup dap burut barat guri tare dol layon redot. Tar por retto por oi ai binne sode raja Buddho idu jinei se somosto hoda hoyegoi. Tar por Buddho hoide, "Maharaj, iyun tore hi nang hoide dol no lagan, tottun punyo makkon de. Tui hille dan gojjoj, songodan, hajei dan guri arai tui punyo tarare bang no doj. Punyo no pai hinei tottun punyo magodon didi." Buddho se sigun je tar iya Bimbisar rajar purbo jonmor giyeti elak. Te hondokke guri tara sidikke obostat pujjondoi, se sombonde upodes dibatte Bhogoban Buddho ei Tirokuddho Sutrobo Bimbisar rajare hoi di. 92 kolpo agendi Kasi nange ekkan sohor elo. Siyot Mohendro nange ek raja rajotti gotto. Sekkene Tijjo o Puccho Buddho jogodot utponno oyon. Puccho Buddho elo Kasiraj Mohendror puo. Te songsar tyag gurinei jokke Bodhisole sorbogota gyan lab gojje, sokke Mohendro raja nijo puo Buddho oyede dinei sinta gorlo. Mo dangor puobo Buddho, honetto ogro srabok ar purohit puobo ditiyo srabok. Hajei Buddhoyo mor, dhormoyo mor ebong songhoyo mor. Tar por te Buddho idu jinei sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore nomoskar ei hodan dangor guri tinbar huinei Buddhottun prarthona gojje, "Bhante, ikke mor jibonor sej obosta, mui buro oyong. Jedok din baji thang, sedok din onyo manjo gorot bhikkhe no guricche ar. Mo gorot oi tomare sari purottiyor, ortat siyongor bebosta guri dim." Buddho sube sabe togon ta pangan loye. Ei sittun dhuri Raja Mohendro dimmane Buddho dagiri nitto seba pujo gora dojje. Onyo hono jonore seba pujo guribar sujog no dido. Hintu rajar aro tinjon puo elak. Tara honodin Buddhore pujo guribar sujog no pan. Tarattuno Buddhore pujo guribar, seba guribar icche oye. Tara sinte gorlak, jogodot, songsarot bek pranigunot mongolotte ai Buddho utponno on bana ekjonotte noi. Hintu ama babe Buddhore ekkenayo sebar no der, seba pujo guribar hono jonore sujog no der. Hene ami Bhogobanore pujo guribar sujog pebong? Tara onumoti siyon ta babottun. Onumoti sinei sujog no pan, onumoti no pan. Hintu rajyor moddhe tara elak hub shoktiman. Buddho pujar onyo hono ekkan upai no pinei tara ek buddhi hadinei simana rajyot hittrim gurinei bidroho sristi guri dondoi. Tar por sei bidrohan domon guribatte raja tarare padei di. Tara sohoje bidrohan domon guri firi elegoi. Babe tarare ashirbad gojje ebong tarar proti huji oinei bor magibatte hoye. Raja sujog pinei, tara sujog pinei holakke, "Ami Buddho pujo, Buddhore seba pujo guribar sei, Buddho pujo bade ami onyo hono ekkan bor no sei." Tohon raja holo, "Siyan bade onyo bor lo." Tara honde, "Onyo boror dorkar nei, ami onyo bor no sei." Tar por raja baddo guri hoi pelode, "Tumi ekkan somoy thik gurinei lo, hoidin Buddhore seba pujo guriba." Tara 7 bojor Buddhore pujo guribar siyon, hintu tara babe sidu somoy no de. Tar por 6 bojor siyon, 6 bojoro no de, 5 bojor siyon, 5 bojoro no de. Edikke guri homade homade matro barije 3 majotte tara Buddhore seba pujo guribar onumoti peyon. Onumoti pine tara huji oinei Buddho idu je barije 3 majotte Buddhore siccho sutto pang gojjondoi. Tar por Bhogoban Buddho pang lole tara rajyobasi kormosari jara elak sigunore dagine dagi holak, "Ami ei 3 mas rong habor loi, probojja loi, 10 sil grohon guri Buddho somare thebong, Buddhore seba pujo guribong. Hajei tumi bekkune ei 3 mas moha sotkar guri Buddho puja goro ebong ama gorottun dhon sompotti aninei tumi mone monjokka guri dan gorogoi. Tar por sei 84,000 hadomo manje rajar puo tin beiyo dhono bhandarottun daniyo jinis aninei dan gora arombo gojjon. Hintu se adamya manuchunor moddhe hono hono jon bari lubi elak. Tara Buddho pujo guribar age agendi daniyo jinis sur guri aninei nijeyo hedakkoi ebong mo puo itto hudumbo unoreyo habedakkoi. Tara sei pap kormor phole moronor por bekkune norgot pujjondoi. Norgottun uddor oinei aro preto hulot jonmo oyondoi. Hintu rajar puone ebong jara ega mone bhokti sroddha guri Buddho pujo gurinei punyo orjon gojjon, tara moronor por hajar hajar hudumbo loi debologot sorgot jonmo oyondoi. Tara sidot sorgottun sorgot, sorgottun sorgot guri jonmo oi oi 92 kol porjonto royondoi. Tar por tara edikke guri orohotto prarthona gurinei punyo kormo gojjon ebong Bhogoban Gautam Buddho somoy jonmo oinei orohot oyondi. Ar jara onnanno kormochari elak, tarayo je jedikke kormo gojje, te sedikke kormo onusare jonmo oyondoi. Hintu sei Buddho pujo hiye jinis, Buddho pujo hiye pabiune, preto logot ser Buddhantor kal, ortat serjon Buddho jonmo oi jade oi, joto somoy lage, toto somoy porjonto moha dukko hosto bhog guri guri royon. Bortomane je Mahabhodro kolpo soler, ei kolpor puledi Kousondo Buddho jogodot utponno oye. Sekke manje nij nij geti pretor uddesye dan dinei, ei punyoan ama geti prettune padok, idikke guri prettunore punyo bhag dida. Ar sei Bimbisar rajar prettune na, tara se geti prettune se punyoani lab gurinei huji odak, dugottun mukto ojak. Siyeni dinei de Bimbisar rajar geti prettuniyo Kousondo Buddho idu jinei pujor gorondoi. Bhogoban, ami homole bhat pei hebong, hoide. Tar upor Buddho hoide, ikke tumi hissu hebeda noi, bobissote prithibit Konagamon Buddho utponno obogi, tattun tumi pujor guri siyogoi. Konagamon Buddho jogodot utponno ole tara se godan tattun pujor gorle, teyo hoide, ikkeyo tumi peda noi, bobissote prithibit Kossop Buddho jonmo obogi, tumi tattun pujor guri siyogoi. Kossop Buddhottun pujor gorle teyo hoide, mo somoyot peda noi, bobissote jogodot Gautam Buddho jonmo obogi, sekke Bimbisar nange ekjon dharmik raja Buddhore dan dinei tomare punyo phol bhag dibo, sekkere tumi peba oide. Se Bimbisar raja Puccho Buddhor amolot tomar geti hudummo elo. Idikke guri Buddho hoide. Sei prettunor ei je ek ekjon Buddho pele ette, ek ek din redo dokke mone oye. Ei siune to geti hudummo prettune tore redot tottun punyo makkun didi. Tara preto hulot hissu hei no piye guri duk pei pei ette ette Kousondo Buddho dagittun pujor gurinei tarattun to hoda sunyon. Tui nahi tarare punyo phol bhag dibi. Sitte tara edok din tore bajje royon. Gelle hille tui dan gojjos hoi, hintu tarare punyo phol bhag no doj hinei, tara punyo no pinei dugottun mukto oi no paron. Hajei dugottun mukto obatte, suk lab uddor oi jebatte tara tore redot idikke guri sobdo suninei tore dol no lagan. Tarpor rajai hoide, "Bhante, ikke judi diyong, tahole tara pebak ki?" "Oi Maharaj, pebak. Raja Tahilya Buddhore sutto Mahabhikkhu Songhore dan dinei, songho dan gurinei holo, 'Idang no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo.' Ortat ei punyo pholan mo geti prettuniyo padok, tara sugi odok, dugottun mukto oi jadokkoi." Idikke guri dan gurinei se punyo phol pinei tara je bhat hei no piye dukko, sei dukkoan tarattun jeyegoi. Hintu aro habor subor no pinei aro langda guri raja mujunge dega don di. Raja Buddhor adeshe haboro sidikke guri dan guri dinei tarare punyo phol bhag di. Tarpor tara habor ebong dol debo rup lab gurinei, ortat pretottun mukto oinei, debota oinei, siyottun tara uddor oi jeyondoi, mukto oi jeyondoi, ebong sorgot jeyondoi. Sorgot jade rajare, Bimbisar rajare ashirbad guri jeyon. Buddho ei siyot dhormo desona dede Tirokuddo Sutro onusare prettunor obosthani jebabe bornona guri di, ortat moronor por preto hulo jonmo oleoi, se prettune hondokke duk pan, hondokke guri than, tara obostha hi oi, ei sini bornona guri ditte ei Tirokuddo Sutrobo siyot desona gojje. Ikkine Palittun Changma hodadi onubad gurinei Tirokuddo Sutrobo desona gora jar. Thiro kuḍḍesu tiṭṭhanti sandhisiṅghāṭakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantvāna sakaṃ gharaṃ. Manuj murinei preto hulot jonmo olegoi, sei prettune manuj thakkede je nijor ghor elo, sei ghorot ba giyeti hudummor ghorot dewalo barendi, ghoro honat ba duaror sobat porjonto ejon othoba dogoda hodot inei thiye thandi. Pahūte annapānamhi khajjabhojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Sagojja bhat, pani, khaddo drobbo toyar gojje theleyo, baneye theleyo, tarar pap hamor phole hono jone tarare edot no goron, monot no tulon. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Jara nahi doyalu giyeti hudumbo, tara somoye somoye muri jiya attiyo sojonunor uddesye gom gom jinis, uttom khaddo, bhat paniyo dan guri don. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo, te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā. Pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare, ciraṃ jīvantu no ñātī yesaṃ hetu labhāmase. Ei punyoan mo giyetiunor ok, giyetiun sugi odok, idikke guri punyo dan guri dile, sei giyeti pirettun siyot inai dega no jiye guri egottor ondi, ebong saujja bhat pani tara hub hujiye idikke guri onumodon goron. Jarattun ami iyeni helong, amare jara ini dilak, ama se giyetiun jonommo baji thadok, sugi odok, idikke guri ashirbad goron. Amhākañca katā pūjā dāyakā ca anipphalā, na hi tattha kasi atthi gorakkhettha na vijjati. Vaṇijjā tādisī natthi hiraññena kayakkayaṃ, ito dinnena yāpenti petākālakatā tahiṃ. Amare gome dale puja gora olo, jara dan gojjon tara dananiyo borbad no gelo. Preto hulot krisi karjo saj baj nei, moj guru palanayo nei, bebosa banijjo sona rubo tiya puje loi haj karbar beja hineyo sidu hono ekkan nei. Unname udakaṃ vuṭṭhaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Hono ekkan ojol jagat pani pole male jemon sei paniyan tolmukke bei jai, thik sidikke ittun jeni diya jai, ortat ei manjot logottun jeni duon manje, ei sini prettune pandoi. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Sigon sora sori eniye jemon mohasagoranire pani nejinei, boi nejinei boron goregoi, thik sidikke ittun manjo logottun ja diya jai, siyeniyoi prettune pandoi. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Tara jeda thagode, baji thagode, more hodo hissu duon, hodo upogar gojjon. Tara mor giyeti hudumbo, bondhu ebong somajje idikke guri edot tulinei, monot gurinei, muri diya prettunor uddisse muddi muddi bhat, habor ittedi jinis dan guri dena dorkar. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā sā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Manuj muri gele hadana, sok ba bilap gorana tarar uddesye. Ei somosto ani loi muri jiya manuchunor, prettunor hono upogar noi. Tara agendi jidikke than, porendiyo sidikke thei jandoi. Ortat se hanile male hono upogar noi. Tarpor Buddho Bimbisar rajare hoide, Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. Ei je dokkina ba dan diya gelo, iyeni gom punyo khetro bhikkhu songhot protistha gora gelo, ortat gom punyo olo. Iyeni muri jiya giyeti hudumbo prettunor dirghokal mongol sadon guriboi. Orthat sei punyoani lab gorle giyeti hudumbo sei prettuni dugottun mukto oi jandoi. Sei prettuni punyo pholani siyot peyon. Buddho ekkubare riddhi darai rajare prettun degeye. Sei prettuni sittun mukto oi jadon dodi rajare ajirbad guri jadon de, siyeniyo degeye. So ñātidhammacāyaṃ nidassitva petānaṃ pūjā ca katā uḷārā. Balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnāṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Ei punyo hormoani loi giyati dhormo palon gora olo, giyati prettunore gome dale puja gora olo, bhikkhu songho unoreyo shokti dan gora gelo, ebong jara dan golla, tarayo prosur punyo lab gurile. Buddho edikke guri desona gurinei se jendi preto logot jonmo olegoi hondokke duk pai, sei duk suninei dor utpunno oinei 84,000 manje gyan lab gojjon. Buddho 7 din porjonto ei sutrobo siyot desona gojje. Prottek din, puila dino dok pranir dhormo gyan utpunno oye. Ei sutrobo suninei tomar ei sikkha gorana dorkar, janana dorkar je hi hormo phol honodin hondon noi, lub gole preto hulot puri pai oi. Buddho, dhormo, bhikkhu songho, ei trirotno uddesye ja kichu dan goro, siyenir proti hono jonor lub gorana usit noi. Karon ei somosto kusol kormoani hono sigon gurom, sigon puar hara noi. Je jinis siyan tumi dan guribiyo, jiyan dan goro, jiyan tiyag guribiyo, siyan aro jodi punorbar tumi lub goro, tahole tomar pap obo. Sei papor phole moronor por tumi preto hulot jonmo obagoi. Hajei begor pappanire, dukkanire dorine dori, boi gurine guri pappani tiyag gorana dorkar. Karon pabe sasti de, hosto de, osonmani gore, beijjiti gore. Jara tumi suk santi so, tara jibonor moddhe, jibon thakte honodin tumi pap no guribe. Jotodur paro tumi punyo guribe, kusol guribe. Onyo harore hoti guri no dibe. Parle upogar guribe. Tumi monot ragiyo, porokal ikko age. Porokal nei no hoiyo. Jate ihokal, porokal, uboyokal suk oi, nitto sidikke tumi punyo kormo sompadon guribe. Ikke Nitibundo Sutro.